je m'appelle Adeline Shrave et ça c'est 180 News. Et je suis ici avec Lauren King, PhD, et tueur des zombies. Bonjour, merci pour m'avoir. De rien. Comment est-ce que tout ça est arrivé? L'apocalypse a commencé avec un tremblement de terre en Québec. Il y avait une fissure dans la terre et les zombies ont commencé à sortir du fissure. Quand une de ces zombies te mord, tu deviens un zombie de le virus. Merci pour expliquer. Merci à Kira sur la scène. Merci, Adeline. Je suis ici avec Dr. Brown, qui a étudié les zombies depuis l'épidémie. Alors, j'ai entendu que tu as un de ces zombies ici. Oui, j'ai capturé une de ces spécimens magnifiques. Elle est nommée Emily, mais on l'a donné un numéro. 1, 2, 3, 5, 4. On a trouvé de nombreuses nouvelles découvertes sur cette virus. Wow, ça c'est très intéressant. Merci, Kira. Ça c'était Adeline Shrave et viens la prochaine temps pour plus d'informations sur l'apocalypse.